patawad king sarili. Mayap pin king tau nung apatawad na ing sala nang depat nitang kapatad na. Dapot lalung mayap nung sang agawa na ing patawaran ne mismung sarili na. Pablasang ing tau, dakal, alang anti ing kasalanan na king keyang sarili. King kilub nang salu atipun no reti, angga king pagdusan na lang dili-dili. Ating kasalanan a depat nang lihim, a pekalihim nang pekalihim-lihim. Dapot neng yang dili ketang makalihim ting lihim nang sala, pagdusan nong lihim. Karing kasalanan a pagsalbatan na ning metung a tau kapanan ning bie na, ing mabayat diling salang sisisian na, detang e na gewang dapat sa gewa. Ing tau balu na yang makikabalwan king salang depat na at e na depatan. Agyang tambunan no king pamangalingwan, pilit la ring lunsut, maintun lang alsutan. Deti maramdam lang anting karug salu, o lungkut la kayang king lua magpatulu, o itang balamu ikua nang mesilu king lupit na nitang dusang milalalu. Inya sa ing tau, patawaran ne sa ing keyang sarili bayang mitimawa, ban keta lubus nong maburang bitasa ding pamikasalang gewa na gegewa. Nung magkasakit ya't anting e na agyu ing pamamatawad, nung sarili na mu ing malam a Ginu, ausan ne lagyu, keya ya pasaup at magamu-amu. Salamat pu.